I kare me ageger Rubanga ocweo piny, ecweo malo kede lobo kede gi dedede ame tie i igi. Gi dedede ame Rubanga ocweo obedo gi me aura. Gi dedede ame Rubanga ocweo oudo ber. Gi dedede nyuto twer kede bero mere. Rubanga ocweo epone dedede me yen kede leini. Di eko kwanyo lobo eko cweno i cuo me agege. Eko wei i ume eko mine kwo. Icuo me agege non en Adamu. Di Rubanga oko cweno dako pi bedo dako Adamu kede nga konye bedo, oudo nyinge Keba. Rubanga ocweo gi icuo kede dako i cal mere, tetekeny gin ki nywak kede en. Gin oudo kitie kede yomcuny i nyim Rwot i poto kacil, kame ko lwongo be Eden. Can kede to oudo li. Do ceng acel Rubanga oko waco ne Adamu be, "Itwero camo anyakini dedede kwanyo me yat acel. Ka icamo anyakini me yat no, ibino to." Do Sitani oko tamo Keba. Keba oko camo anyakini mogo, cware da oko camo. I esawa nono awotin gi kede Rubanga oko dubere. Rubanga cil, lika ame jo dubo twero bedo i nyime. Aso Rubanga oko riamo Adamu kede Keba ki poto. Pi manono, aramo kede to oko bino i kom Adamu kede ikwae mege. Pi manono, aramo kede to oko bino i kom Adamu kede ikwae mege. Do Rubanga oko mede maro dano. En eko yiko yo ngayo me gin dok bute di kiko bedo kede en. I wan di kacil Rubanga onyuto yik mere me lako jo ki alola kame kipore oudo tetekeny gin kitwero bedo i awotin kede en nakanaka. Rubanga onyuto dul me yik noni but enabi Abraham. Abraham oudo geno Rubanga doko ewore. Rubanga oko cikere pi mine winyo kede pi mino jo me atekerin dedede winyo ki bute. En ecikere pi mine ikwae atot, atot bala asinge me dog nam, kede bala acer me malo. Abraham oko yei kop kame Rubanga owaco ne. Pi yei mere nono Rubanga oko waco be epore. Di jo oko lwonge be ngawot Rubanga. Ceng moro acel Rubanga oko tamo Abraham pi neno kame eyei winyo kop mere. En ewaco ne pi mino wode bala gi ayala. Abraham oudo ngeo be Rubanga ocikere pi mine ikwae atot di beo ki but wode noni. Do en eko geno Rubanga eko ye lubo kop mere. En eko yikere pi neko wode bala gi ayala but Rubanga. Abraham oko tingo pala. Do Rubanga oko waco be, "Abraham, kur ingol wodi. Ango angeo be in ilwora, doko iyei winyo kopna." Abraham oko neno emerekek di tunge ologorokin i kor yat. En eko kwanyo emerekek nono eko yale but Rubanga akaka wode. Di bin Rubanga omio emerekek pi bedo gi ayala akaka wot ka Abraham. Rubanga onyuto amara mere adwong but jo. Amara mere cal bala amara kame papa aber tie kede but wode. En enyuto da yik mere me mino gi ayala me ajikini pi to ka wang jo dedede. Bin sek Rubanga onyuto ne inabin be en ebino cwano dano kame li kede dub bala gi ayala ka wang ikwae ka Adamu. Di eko bino kwanyo dub kede lewic gi. Gi ayala nono bino yabo yo ng'ayo ne jo kame yei en pi bedo i nywak kede Rubang'a nakanaka. Inabi bin oko lwong'o dano nono be Krisito. Gin ki waco be Rubang'a oudo bino cwano Krisito pi lako jo kede pi pugo gi nakanaka i nying Rubang'a. Mwakini atot cen di pwodi lika ame ebino, inabi bin owaco kop i kom gik ame Krisito oudo bino timo kede gik ame oudo bino timere i kome. Enabi Daudi bin owaco be Rubang'a oudo bino waco ne Krisito be, "In en Woda, nying me Wod ka Rubang'a." To wad atie i dyere dyere ka Krisito kede Rubang'a, kede tic mere bala ng'alak kede abaka. Enabi Isaya owaco be, "Nyako akwia icuo bino yac eko nywalo awobi, atin nono en kop ka Rubang'a, kame bedo nakanaka, kame en ecwao i nyako nono teteke nywale bala dano pi nyuto Rubang'a i piny." Inabi bin oudo owandiko da be kobino nywalo Krisito i Betleem, gin ki waco kop me donyo mere i Yerusalem bala abaka gi. Kede be ng'awote acel bino rupao en pi siliba 300. Inabi bin owaco be Krisito bino jalo kwo mere, do Rubang'a kobino yaruno en i ceng me adek. Inabi bin oudo lwong'o Krisito be Wod ka dhano, kiko waco be en ebino donyo bobo i nyim Rubang'a, kede be Rubang'a bino mine akarunikin i kom atekerin dedede nakanaka. Mwakini 2000 cen, dano moro bin obedo i piny kan kame nyinge Yesu. Di bin jo oneno gik ame en etimo, gin kiko donyo penyere be, "En Krisito benyo?" Kwo ka Yesu cobo gik ame inabi bin owaco i kom Krisito? Sinema ni nyuto ng'ai ka Yesu obedo, kede jame mogo kame en etimo, bala kite kame kowandiko gi kede i itabu kacil. Do sinema noni koiko tetekeny jo ng'ei kede kipwonyere i kom kope amako Yesu, di kiko udo winyo kame Rubang'a ociko. Adwong Teopilo, ang'o atie wandiko ni gik ame otimere i dyere dyere wa i yore i yore tetekeny in ing'ei ateni i kom gi dedede kame kopwonyi. I kare kame Augusito oudo obedo abaka me Roma, di Erode oudo tie abaka me Yudea, Rubang'a oko cwano malaika Gabulieri Nasaret but Maria, en nyako ka lika me ng'eo icuo. Maria, kur ilwori, pien in itieko udo kisa ka Rubang'a. Ibino yac, iko nywalo atin awobi, iko cako nyinge Yesu. Man twerere benyo, ang'o akwia icuo? Tipo Acil oyaro bino i komi. Pi mano atin kacil nono obino lwong'o be Wod ka Rubang'a. Ajakanut mere lika me bino cik. Maria okot welo ami mere Elisabeti, kame oudo tii lika me romo nywal. Do Rubang'a oko timo gi aura en eko yac. Elisabeti. Oh, amina Maria. Itie kede winyo kalamo mon dedede. Doko atin ame tie i ino da tie kede winyo. Pien kaka ame awinyo kede amot ni, atin i iya di ko ting'ere kede kilem. Apako Rwot kede cunya dedede. Doko kwona lelo pi Rubang'a ng'alakna. Cako tin, jo me kare dedede bino lwong'a be ng'awinyo. Winy wunu wun jo dedede me Nazaret. Kaisari Augusto ociko be kopore maro jo dedede me Galilaya kede Yudea. Jo dedede pore wandiko nyinggi i boma kame onywalo iye jo akwarigi. Yosepu kede Maria ngat kame en oudo ecikere pi nyomo oko ot Betleem pi wandiko nyinggi. Do li kame kiko udo agola me buto Betleem, kwanyo kiko udo kabuto i awi me dok. Jokwat oudo tie i adul nono kame oudo tie iye bar i wor nono gwoko rominigi. Cucuto malaika ka Rwot oko neno butgi, di deyo ka Rwot oko rieny olukogi. Tinoni onywalo nyalakwu i boma ka Daudi, en Kricito Rwot. Jokwat oko onyo arot neno mukero di etie i atuba, di gin kiko bedo jo me agege ot sarakino kop aber arabo ejiri me nywalo ngalak. I ngei sabiti acel oko kepo atin di oko cako nyinge Yecu. Di Maria kede Yosepu oko tere Yerusalem pi mine but Rwot. Oudo tie icuo moro aber ko pore i tempulo kame nyinge Esimeoni. Tipo Kacil oudo otieko mine ngeno be li kame ebino to tuno kede di eneno Kricito. Rwot, nan do akwai, per wunu ngaticni eot kede amulek. Pien wanga otieko neno alakoni, atini Rubanga oyero. Winyo bed butwu dedede. Gin kiko timo gi dedede bala kame icwil ka Rwot mito. Di i ngei kare moro kiko dok pacogi atie Nasaret. Kaka ame Yecu oromo kede mwakini 12, Yosepu kede Maria oko tere Yerusalem i ebaga me Kalamo. Do kaka ame kicako dok kede paco, oudo kiparo be atin tie kedegi, do Yecu oudo odong cen. Gin kiko dok Yerusalem pi mone. I ngei ceng me adek kiko do ude i tempulo di etie bedo kede jopwony me icwil. Atin ka ngai ne? Piny akodi penygi. En ewok i Nazaret. Oudo aparo be oyai kede en. Akwai isasira en. Jo ko winyo yamo mere oko uro. Woda, itimo wa kamano pingo? Nen ningo ango kede papani oudo otie moni kede par adwong. Pinyo ko omio itio wunu mona, li kame ingeo wunu be aparo bedo i ot a Papana? En eko dok kedegi Nasaret, eko mede dongo i rieko kede i kome di Rubanga kede jo mare. I mwaka me 15 me apugan ka Kaisari Tiberio, di Pontio Pilato en kame oudo pugo Yudea, di Herode en kame oudo pugo Galilaya, di Anas kede Kayapa oudo tie jotel josaseredoti. Kop ka Rubanga oko bino but Yokana wot ka Elisabeti, en eko donyo pwonyo jo i ecilet me Yorodan. Di ewaco negi pi cwilaro, udo batisimu, di oko sasirogi. Cwilar wunu kidubu, oko batisowu, di Rubanga ko sasirowu. Bala kame oko wandiko kede i itabu ka enabi Isaya. Ngata moro tie lelemo i tim. Ikunu ne Rwot yonga yo. Rie wunu ne yote me aluba. Miero tor adito dedede, imukuran dedede kede mori kopai piny. Miero rie yote kogomugomun, kede yik yote kame gwai dok pwot. Di jo dedede ko neno ala kok ka Rwot. Eko, wacne wa. Wun i dwe me twole. Nyo a in imito be wan otimi? Konywa, nyute wa yo ngai ame olubi. Ngat atie kede isatin are, pore mi acel but ngat kame li kede. Doko ngat atie kede cam miero enywaki. Apwony. Wan jo rare solo. Opore timo nyo? Kur irarunu atot akalamo. Do wan kono, opore timo nyo? Kur igamunu sente ki but jo tetek. Kur da icukunu ne jo kop. Miunu musalawu romwu. Wacne wa, in ibedo Kristo? Ango abatisowu kede pii, do tie ngat ka tie bino, ka tie kede twer loa. Ango lika ame apore pi gonyo amuka mere. En ebino batisowu kede Tipo Kacil kede mac. Etie kede odero mere me pyete ngano dedede, di eko coko nyige i dero mere. Rubanga Tipo Kacil oko bino i kom Yesu i cal me awele. Dwan oko yamo i malo be, "In en Woda kame amaro, cunya yom i komi." Yesu ocako tic mere di mwakini mege romo bala 30. En edwogo ki Yordan di epong kede Tipo Kacil. Di Tipo oko tele ot i tim kakame Sitani oko tame kiye pi cengot 40. Kare noni dedede lika me ecamo gimoro. Di Sitani oko waco ne be, "Ka in Wod ka Rubanga, wac ne kidi ni lokere dok kwon." Obandiko be, "Dano lika me kwo kede cam kenekene, do kede kop ka Rubanga." Di Sitani oko tere malo oko nyuto ne ajakanut lung me piny i dakika. "Abino mini twer kede abarnok. Otieko mine buta, ango atwero mino but ngat moro kame ango ayero. Ka in iwora, gin lung." Obandiko be, "Wor Rwot Rubangani, di itio ne en kene." Di Sitani oko tere Yerusalem di eko kete i amidu me tempulo. "Ka in Wod ka Rubanga, som piny ki kan. Pien iwandiko acil waco be, 'Rubanga bino ciko imalaikan mege pi gin, gibino gago in i cingi, tetekeny kur itwom tieni i wie nang.'" Iwandiko acil waco be, "Kur itam Rwot Rubangani." En ekot Nazareth, kaka me bin edongo iye. Yoga. Yoga. Ceng Sabato en ekoot i sinagoga bala lemsek. Oko lwonge pi somo itabu ke nabi Isaya. Tipo ka Rwot tye i koma, pien etieko yera pi kelo ne jo can kop aber. En eora tuco ne mabus kop me agonya kede ne imudu ka kop me yabere me wang, pi gonyo jo kame kodiyo, kede pi tuco be kare otieko tuno me Rwot lako jo mege. En eyamo i ber. Iwandika acil ni otieko cobere tin, di wu de iwinyo unu ko some. Iwandika acil ocobere? Do Kristo kene en kame twero cobo cikere ni. Ino ngeno benyo? Ateni bino no waco agole ni be, emuron cangere keni. Tim kibamba me turu kan da, gika me wan owinyo be in itimo ki Kapernaum. Awaco ne wu be, enabi lika me ko gamo kibamba me turgi. Kede kope nogi Yesu onyutho be en Kristo, ngat kame Rubanga oyero oko cwano pi lako jo mege. Iwe da yan lika me oko game bala Kristo. Kiko mito remoro en piny ki malo, do en eko beo ki dyere kodet. Eko gire ot. Eko ot Kapernaum, bomba a tye Galilaya. Jo Roma oudo tye bedo kabedere lung me piny nono. Jo oudo tye kuro Kristo pi bino lakogi ki apugan arac. Mulembe bed butwu. Kede yi da, adwong. Simoni, adonyo iye eni. Pinyo li? Ram lika me yaro yai? Yam kede wa. Yam kede wa. Yesu, yam kede wa. Bin tye cwo are ko oto i lega i templo. Acel nga Paricayo, ocelo nga rar esolo. Nga Paricayo ocungo kare kene eko lego be, Rubanga, apwoi, pien ango lika me anga eranga bala jo mogo, jo yak, jo adote, kede jo ka lika me tiyo kede ateni. Apwoi pien ango lika acal kede nga rar esolo ca. Ango akanyo kec ire i sabiti, dok akwanyo acel me tomon me wudna. Do nga rar esolo oko cungo tenge, di lika me etingo wange malo. Di ebapo kore di ewaco be, Rubanga, kisa maki i koma ango nga adubo. Awaco ne wu be, nga rar esolo do oweko nga Paricayo, ooto di etye kiber kede Rubanga. Pien ngat ka tingere kene ko bino dwoke piny, do ngat ka me mwolere ko bino tinge malo. Remare unu yie i dyer nam kaka tut, di kon wuco bwoyini pi mako dek nam. Adwong, wan ocani wor kiakia, do li ame omako gimoro. Do bala kite ki yamo kede, wa da obino wuco bwoyini. Yakobo, Yokana. Yakobo, Yokana, sosunu bino konyowa. Lika me otwero, ting wan okong. Rwot, otenge ki buta, ango nga adubo. Kur ilwori. Cako tin ibin wunu donyo ciko jo. Winyo ni kono wudo kwo. Mounu Rwot di pwodi etwero wudere. Lwongenu di pwodi etie i yapi. Jo dubo miero oswilaro. Ngat ka liko pore ewek tam mere, eko dok but Rwot. Di Rwot ko bino sasere natwal. Ibin wunu donyo oko kede lel, di otelowu kede mulel. Etie bino, en ca, neni. Yesu, Yesu, akwayo ilak nyara acel erume. Adwong, bed kede kisa. Etie kede omokin to 12 etie to. Okweo, okweo opore keda. Yairo, winyo kara. Yesu. Nyari otieko to. Kur bobo imede lola, apwony. Kur ibed kede lworo. In yei, en ebino doko ber. Kur ikok wunu. Lika me eto, do etie nino. Atin, yai. Mienu gimoro ecam. Winyanu, kur iwacenu ngat moro gik otimere kan. I ngei mano ni en eko neno ngarar esolo moro kame nyinge Lebi, di etie bedo. Luba. Yesu oko ito malo lego i wi amukura, eko lego i wor kiakia. Di piny oru en eko lwong'o gi, eko yero jo 12 pi bedo joor. Simoni kame en ecako nying'e Petero, kede Anderea omi mere, Yakobo, kede Yokana, Pilipo, kede Batulumayo, kede Matayo, kede Tomasi, Yakobo wod Kalipayo, kede Simoni kame piemo kede apugan, kede Yuda wod ka Yakobo. Kede Yuda Isikariot kame oudo bino rupao Yesu. Itienu kede winyo wun jo can, pien ajakanut ka Rubanga tie meru. Itienu kede winyo jo ka kec oneko, ibinunu yeng. Itienu kede winyo jo kame nan kok, pien ibinunu nyero. Itienu kede winyo ka jo dagi wu, poko wu tenge, yeto wu, diki waco be irecunu pi Wot a dano. Lelunu pi mano di isosomunu pi yom cuny, pien gi amia wu tie dwong i malo. Pien jo akwari gi da bino timo kamanono ne inabin. 12, 13, 14, 20, erume ame atie kede igo. Benyo, erume ino? Itienu ican wun jo ko baro nan, itiekunu udo kwo ayot. En li ame mito baro, miero de poi. Itienu ican wun jo kame nan nyero, pien ibinunu iturur kede koko. Itienu ican ka jo dedede pwoyo wu, pien jo akwari gi da bino timo kamanono ne inabin me angalo. Do awaco ne wun jo kame tie winya, marunu jo kwor wu. Timunu bero ne jo adagi wu. Miunu winyo but jo ka lamo wu. Legnenu jo ka tero wu i rac. Ka ng'atamoro obapo lemi tung ciel, miye bapo ciel uda. Ka ng'atamoro otere koti ni, miye kitone sati da. Kede ng'at acel acel kame kwai, miye. Ka ng'atamoro otero giri, kur ibura en. Tim ne jo apat gik ame imito be jo apat da timni. Ka in imaro jo amari kenekene, ipore udo winyo pinyo? Pien jo dubo da maro jo kame maro gi. Doko ka in itimo bero ne jo kame timoni bero, ipore udo winyo pinyo? Jo dubo da timo kamanono. En emule pinyo? Eyamo kede pii. Neno rac. li. Mar jokworni, timnegi bero, mi abong'o geno be eculi. Di iko bino udo gi amia adwong'. Pien ibino unu doko idwe ka Rubanga. Pien etimo bero ne jo areco. Bed unu jo kisa, bala kame Papawu da ng'a kisa. Yesu, lakwa. Kur ing'olo kop me wek kur ng'olewu da. Kur ituro neno jo raco, me wek kur turnewu da. Sasiro, wek oko sasiro in da. Rwot, nyutnewa yo. Mi, kobino mini da. Kobino mino arom kede kame in imio. Emuduk lika me twero telo emuduk wadgi. Ka etimo, gin dedede kibino poto i bur. Pinyo ineno apoke ki wang' ng'awoti, do di lika me iparo pi siki kame tie i meri? Adwong', telwa. Rwot, wan omito inan. Etie kede winyo dako onywali kede kodoti. Do twatwal jo ka winyo kop ka Rubanga, di kiko lube. Ang'o amito ng'eno i cwoni? Iparo be twero bedo Kirisito? Ng'a Parisayo ni oko lwong'o Yesu pi bino cam kede en. Yesu oko ot i ode eko bedo piny cam. Idwe, otunu teng'e, iwinyunu, otunu, nen timgi, do kom gin idwe abeco. En etie timo nyo i kan? Ang'o akwia? Etie timo nyo? Kote cwono obedo nabi, kote ng'eyo kite me dako atie mule noni. Koto eng'eyo be en ebedo ng'a dubo. Simoni, ang'o ang'io dakoni? Wek awaci kop moro. Cwo areo oudo tie kede banya ka lo moro. Ng'at acel denari 50 kede ocel 50. Lika me kiko cule, en eko jalo negi banya. Ng'a ibino mare kalamo? Aparo be ng'at kame eko jalo ne banya, Adwong'. Kakare. Ineno dakoni? Ang'o abino turi, do lika me iko mina pi me lwoko tiena. Do en elwoko tiena kede pige wang'e, di eko weweo kede yer wie. In lika me igama kede noto lema. Do en lika me eweko noto tiena cako oki. Lika me iwiro wia kede mo. Do en etieko wiro tiena kede mo. Awaconi be, amara mere buta nyuto be eko sasiro dub mege lung'. Ng'at kame eko sasiro anok, nyuto amara anok. Ko tieko sasiro dubni. Yeini olaki ot kede mulem. Cwo mene ini, ewekere be esasiro duk? Yesu oko ririmo piny, di epwonyo kop aber me ajakanut ka Rubanga. Jo siao mege da oupere kede, karacel kede mon kame eriamo tipere areco ki komgi. Maria kame eko lwong'o be Magdalina, Joana dako ka Cusa ng'a gwok jamini Kerode, kede Susana. Do Herode nga apog me Galilaya oko rwako Yokana nga ebatis i ot kol, pien oudo ebunano en pi mano, dako komi mere. Do okono. Kaka ame otuno kede i erute me Nain, ekodet oting'o liel, oko wok. Ng'ato oudo obedo wot apus erut acel erume. Yesu oneno dako nono, kisa oko make, eko mulo alago di ewaco be, Awobi, awaci ni be yai. Ng'ato nono oko lepun bedo. Yesu oko mine but toto mere. Penye be, in en kame Yokana owaco be iyaro bino, arabo odar dano ace? Adwong. Adwong. Yokana nga ebatis ooro wa penyo, ka in en kame ipore bino, arabo odar dano ace. Dok iwac unu Yokana gik ame ineno unu kede kame iwinyo unu. Imudo ka neno, kede ing'walo sa da oto. Itie kede winyo joka lika me gung i koma. Akwai iting'a malo. Itie epepet na, itwero do neno? Atwero neno Yesu. Ng'a cuco oto cuno kodi. Mogo oko popoto i yo, jo oko nyonyonogi. Di winy da oko camogi. Mogo oko popoto i lela, kaka ame kitwi kede kiko ner, pien lobo nono oudo otwo. Mogo oko popoto i dier okuto. Okuto oko dong'o kede gi, di eko twilogi. Mogo oko popoto i lobo aber, kiko dong'o kiko nyak, 100 nyige 100. Adwong', pinyo in iyam amio lika jo ocokere buti? Kotieko minowu ng'eno mung me ajakanut ka Rubang'a. Do jo apat ayamo kede gi i agole, me wek king'i do kur kineni, kiwinyi do kur kiniang'i. Man en dwong me agole ni. Kodi en kop ka Rubang'a. Kodi ko popoto i dier yo en jo kame winyo. Do Sitani bino eko kwanyo kop nono ki cunygi, me wek kur kiyei di kiko udo alako. Kodi ko popoto i lela en jo kame winyo kop kiko gamo kede i lel, do kili kede aliasin. Gin kiyei pi kare atitidi, ka atam obino, yeigi poto. Kodi ko popoto i okuto en jo kame winyo kop, do par kede abar kede kilel me kwo kanata man midi carogi, anyakinigi lika me ko cek. Kodi ko popoto i lobo aber, en jo kame winyo kop kiko mako i cunygi, cuny aber kede kawor, di kiko kanyakino paka nyak. Lika me dano cwinye tala di eko ume, arabo okete i dudi tanda, do ekete kaka i delelei, me wek jo kame donyo i ot twer neno lero. Gik ame eko kano ko bino woto kaka ler, kede gi dedede me mung ko bino mino ng'ere. Gwokere kite kame iwinyo kede, pien ng'at kame tie kede ko bino mede. Do ng'at kame li kede, kiton atididi kame en etie kede ko bino tero. Apwony, totoni kede imieguni tie oko, kimito neni. Totona kede imieguna en jo kame winyo kop ka Rwot, kiko lube. Ceng moro acel Yesu odonyo i yie kede josiao mege, di en eko waco negi be ong'ol unu nam te tuca. Kaka me oudo kitie kwang kede en eko nindo. Adwong! Adwong! Yesu! Oyab unu oto! Ekwok atie kuno wa, oyab unu olwiny! Adwong, lakwa! Oyer unu bwot! Yeyu tie tuai. Gin kiko kwang tuno Gerasene, kame oudo tie loka te tuca me Galilaya. Yesu, Wot a Rubanga, imito timona nyo? Akwai kur icana. Nyingi ngai? Ekodet. Rwot, okwai, kur icwaiwa i bur atut, wek odonyi i kom ekodet me i pigi. Dwog unu! Cung unu! Cung unu! Jwogi oko wok ki kome. Dwog unu! Kiko donyo i kom ipegei. Irwaki kan, in ngatim tango, wek wan. Irwaki kan, wek wan. Irwaki kan. Abino lubi ka dedede, weka aupere kedi. Dok paco, iwac gik ame Rwot otimoni. Yesu kede josiao mege oko pokere kengi ooto Betesaida. Do ekodet oko niang kiko lube. Di do otuno otieno, Petero oko waco be, Adwong, Per no jo oti. Icalere kede imiere ki yapiyapi kan, me wek iwud cam kede kabuto. Kan oling. Wun miunu gi gimoro kicami. Otie kede mugati 5 kede rec are erume. Opaki Rwot Rubanga wa, Abaka me piny lung. Imio wa mugati ayai ki lobo. Jo waco be ango en ngai? Mogo waco be in Yokana nga Ibatis. Mogo waco be in Elia. Mogo waco be in acel i kom inabin ka sek ko yaruno. Do wun kono, iwaco wunu be ango en ngai? In Kristo ka Rubanga. Kur iwac wunu ne ngat amoro. Wod ka dano miero be i can di ko ko dage, ko bino neke, do i ceng me adek eko yaruno. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ngai ki komwu ka mito upere keda? Ango abino lubi in, Adwong. Do weka ber aoti amot jo paco. Ngat ka puro kede kwero diang di bo be ngoloro cen lika me pore donyo i ajakanut ka Rubanga. Ka dano moro mito upere keda, pore edagere kene, eriong musalaba mere buli ceng eko luba. Pien ngat a paro lako kwo mere bino rwenye. Do ngat ka me rwenyo kwo mere pira bino lake. Bere nyo ka dano oudo jamini lung me lobo ni di eko kei kwo mere? Ka me leuc bino mako ngat amoro i koma kede i pwony na, leuc bino mako Wot a dano da i kome ka edwogo di etie i deyo mere, kede i deyo ka Papa na kede imalaikan ka acil. Ateteni awaco newu, tie jo mogo kan nan, ka lika me bino to tuno di ki neno ajakanut ka Rubanga. From its heat. Yesu oko tero Petero, Yokana kede Yakobo oti lega i wi moru. Kaka ame etie kede i lega, cal me nyime oko lokere. Igoen mege oko doko tar liam aliam. Di do cuo are oko neno di tie yamo kede en. Gin oudo Elia kede Musa ko oudo oneno kede deyo me malo. Yin ibino cobo mit ka Rubanga. In ibino to Yerusalem. Ka yaigi, Petero oko waco ne Yesu be, Eber wan bedo tie kan. Obino gero kimere adek. Di Petero tie yamo, Acel meri. Edou oko bino oko umogi. Acel me a Musa. Lworo oko mako jo siao. Kede acel me Elia. Dwan oko wok ki edou be, Man en Woda kame ayero, winyienu. Apwony, apwony, akwai ipar pi woda. Akwai, akwai konye. En atin ango acel erume. Oudo akwao jo siao ni pi riamo jwogi ki kome, do oko bwonogi. Wun lwak ko para okali kede yei. Abino bedo kede wu di akanyakino kede wu tuno awene? Kel wodi kan. Me da ocang. Wa. Pwonywa lego, bala kame Yokana da otimo kede. Ka itie i lega, wac be, Papawa kame tie i malo, nyingi bed cil. Ajakanut ni bin. Wek tim mit ni ki piny, bala kame eko timo i malo. Miwa camwa me buli ceng. Sasir odubwa, pien wa do sasiro jo a dubo butwa. Kur iwekwa opot i atama, do lakwa ki gik arac. Kwai, obino mini. Moi, ibino udo. Kukung'u ekeko, kobino yaboni. Pien ng'at kame kwao, komie. Ng'at kame moo, eudo. Ng'at kame kukung'u ekeko, kobino yabone. Wun jo apapi, ng'ai ki komwu mio atin mere twol ka epenyo rec? Arabo ekili ton ka epenyo abe? Wun jo areco, ing'eo wunu mino idwewu jamini abeco. Papawu me i malo bino mino Tipo Kacil but jo akwae kalamokano tyen adi? Awaco newu be, kur ibed kede par pi gik ame ibino camo, arabo gik ame ibino ng'apo. Pien kwo pire tek loo cam, kom da pire tek loo egoe. Nen wunu ber agak. Lika ame kicwo amotokac, kili kede dere, do Rwot pitogi. Do wun pirwu tek kalamo winy. Ng'aik i komwu pi par mere etwero medo kwo mere? Ka lika ame itwero timo kamano, pinyo ibedo kede par pi jami acie? Nen kite kame ature dong'o kede. Lika ame kitio amotokuc. Do Sulumani kede deyo mere luŋ oudo lika me cil bala gin. Ka Rwot ng'apo lum kame kwo tin, diki oko wang'ogi i mac, mam en ebino ng'apowu kalamo gin? Okwe wun jo kame yeyiwu nok. Med yeyiwa. Ka koto oudo itie wunu kede yeyi katititi bala karadali, koto iwac wunu ne cukamori ni be, putere ki kan iko ot pitere i nam, di koto eko timere. Atama me poto i dubo oyaro bino, do etie i can ng'at ka bino kelogi. Oudo koto ber ka oko tweyo ne kidi me riego i ng'ute di oko wuce kede i nam, akaka en mino acel i kom jo atitino gi poto i dub. Ajakanut kar Rubang'a cal nadi? Ecal kaman. Dano otero nyige me karadali eko pito i poto mere. En edong'o eko doko yat adwong', di winy ko gedo i ajang'e mege. Lika ame aniang' gik ame etie waco. Pinyo komio icamo wunu di mato kede jo raresolo kede jo dubo? Jo kame komgi yot lika ame moo emuron kwanyo jo ka two. Ang'o lika ame abino pi lwong'o jo abeco pi swilaro, do jo dubo. Wacwa bobo kom ajakanut. Kur ibed wunu kede lworo in ekodet atitidi, pien Papa bino minowu ajakanut. Cat wunu jamiwu di ikonu mino jo can. Wud wunu isaun me sente ka lika me ti, di ikonu kano abarwu malo kaka me kei lik iye. Pien kuno ng'akuo moro lika me twero tuno iye, ajekel da lika me twero dube. Pien nakanaka cunyi bino bedo kaka ame abarni tie iye. Dako, otieko gonyi ki twoni. Neni, neni, ecang'o, ebedo gi aura. Neni, ecang'o, bia ineni. Wakede tamo ni kan ko. Tie ceng kanya pe me timo tice. Bia ni ceng enobo, di oko cang'owu, do weko ceng Sabato. Wun jo acuke. Ng'aik i komwu lika me gonyo twon arabo asigira mere di eko tero ot mato pi ceng Sabiti? Do dako ni, akwar Abraham, Sitan oudo otweye pi mwakini 18. Pinyo kur gonye ceng Sabiti? Apwony aber, atim nyo me wek aud kwo aperero? Pinyo ilwonga nu be aber? Lika me tie ngat ka ber kwanyo Rwot. Mam in ingeo iswilia gi: Kur itim adote, kur ineko, kur imi jur ame abe. Wor papani kede totoni. Cik gi lung ango abedo lubo cako di ango atin. Do tie pwodi gi acel ko remni. Cat jamini lung iko mino jo can sente nono, iko bedo kede abare i malo. Di iko bino luba. Do wan jo cat wil, wan obaro. Do donyo i ajakanut ka Rubanga tin tek benyo ne jo abar. Eyoyot ne aguragura donyo ki wang piso, kalamo nga abar donyo i ajakanut ka Rubanga. Ngai do kame twero udo alako? Gika lika me dano twero, Rubanga twero. Awene kikokome kame bino kede en ajakanut ka Rubanga? Ajakanut ka Rubanga bino i yore ka lika me neno. Lika me ngat amoro bino waco be, neni, en ica, ara be, en ine. Pi ajakanut ka Rubanga tie i diere dierewu. Kare bino bino kame ibino nu mito neno acel ki kom ceng ka Wot ka dano, do lika me ibino nu neno. Bala kite kame meny me kot caro kede malo, di emenyo tung dedede, ebino tie kamanano da kede Wot ka dano i ceng mere. Do miero ber en ebe ican atot, di jo me i kare ni ko dage. Etie kede winyo wang kame neno gika me wun ineno nu. Awaco ne wu be, inabin atot kede abaka ibin mito neno gika me ineno nu, do lika me kiko nene. Kede winyo gika me iwinyo nu, do lika me kiko winyo. Miero otim do nyo? Itabo ka Acil waco benyo? Esomere benyo? Mar Rwot Rubangani kede cunyi lung, kwoni lung, tekoni lung, kede tamni lung. Mar nga kioni bala kite imarere kede keni. Kakare, tim mano ni, iko bino kwo. Nga kiona en ngai? Lika me sirikal en go. Do Kaisari kono? Bin tie icuo moro ko wok ki Yerusalem di etie ot Jeriko. Jo yako ko sure. Kigonye, kibunge, kiko weke di ewile. Nya sacerdote oko lubo yo nono. Eko nene di eko dape itenge. Nga Lebi da oko bino i epone acel nono. Eko nene, di ede eko dape itenge. Do nga Samaria moro oudo tie i sapali mere i yo nono. Kaka me enene kede, kisa oko make i kome. En eko ot but icuo nono. Eko donyo twetwe aporeso mege. En eko keto icuo nono i wi asigira mere. En eko tere i ot me wele di eko donyo gwoke. Oru mere eko mino nga dar ot me wele sente di ewaco ne be, gwoke kiber. Do ka banya obedo tie, ango abino dwogo ako culi. Ngai ki kom jo adek nogo en ko bedo nga kio me ngat kame jo yako bungo nono? Ngat ko nyuto kisa bute. Ida tim kamanono. Wek unu idwe atino bin buta, kur igeng unu gi. Pi ajakanut me malo tie pi ekode gin. Ateteni awaco ne wu be, ngat ka lika me gamo ajakanut me malo bala atin lika me bino donyo iye. Ngat kame gamo atin bala man i nyinga, udo egama. Doko ngat kame gama, udo egamo ngat ko ora. Pien dano ka tie piny i dierewu en kame dwong kalamo wu. Ei, nyo inono no? Nyo atie timere? Yesu me Nazaret en ka tie beo. Yesu! Yesu, Wod ka Daudi, kisa maki koma. Imito be atim ningo? Amito wanga nen bobo. Aso neni. Yeini ocangi. Atwero neno. Atwero neno. Atwero neno. Pak Rwot. Kaka ame Yesu oudo tie ot kede Yerusalem, ikodet ame jo oko bedo riamo kede en. Jo oudo tie penye pi nyuto negi yo me alako, kede pi pwonyogi kop me ajakanut me malo. Icuo na atin obedo enabi. Adwongna, laka. Oko Rwot, lakwa, lakwa. Opak Rwot. Rwot, miwa yo me ateni. Oudo tie ngat are solo Jeriko kame nyinge Sakayo. En oudo emito neno Yesu twatwal, omio eko ito i yat. Mano ngat are solo. Sakayo, suny wok piny, pien tin ayaro bedo welo me turi. Tura ngo? Nga do na mito bedo i ode? Sakayo ongeo Yesu bino. Winyi, ayaro mino dul me jamina but jo can. Ka oudo akwalo dano, abino cule tyen ongwon kalamo. Ngat are solo da be dwokone dano sente, lia ye mana ngano. Alako tin obino i ot noni, pien en ebedo akwar Abraham. Wot a dano obino pi mono kede pi lako jo oko rwenyo. Winyunu. Wan otieno ot Jerusalem, di kop me inabin i kom Wot ka dano ko bino cobere. Ko bino jale i cing abila apat. Ko bino nyware, timone gin me lewic kede ngulo lau i kome. Ko bino dane oko neke. Do i ceng me adek ebino yarumo. Bed bala Yesu oudo ngeo be ko yaro neke, en bin eye lubo yongayo me Yerusalem. Ekodet oko ilel di kipako Rubanga, di kituco be Yesu en abaka. Apwony, wace jo siao ni lingi. Awaco newu be ka kiling, kide kikomgi bino donyo lelemo. Lem bed i malo, kede deyo bed but Rubanga. Di Yesu onoko bomba me Yerusalem eko nene, en eko kok pire. Ka kenekene oudo ing'eyo gik ame romo keloni mulem, do oko kanogi ki buti. Kara oyaro bino kame jopuorni bino gero kede apama luki kede, di kiko goloro in ki bad dedede. Gin kibino mudo caro in kede idweni, in kede idweni. Lika me kibino weko kidi moro i wi ocel, pien in lika me oudo iparo pi esawa me alakoni. Tempulo kacil me Yerusalem oudo odoko ka cat akaka ka woro Rwot. 51, 52, 53, 54, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 80, 81, 82. Ko wandiko be, oda bino bedo ot me lega, do wun iloko ne doko kapwono me joyak. Geng'enu, geng'enu. Jokwor oko wok kun i dyerdyere me jotel, pien jo oudo tie tuco be Yesu en abaka. Awinyo be jo mogo ocako lwonge be abaka. Abaka? Abaka me jokwac, malaya kede jokuo. Wan otieko neno epwonegi bino kede isidigi ki yot di wi jo oko wil kedegi. Kur ibed emuduk. Jo tie mede lube buli ceng. Jo pwoye. Kipar be en ebedo abaka. Ber akwenyerowu. Ka icuono mede totolo mulem, abino makowu. Amote yamo kakare. Kara otieko tuno me riamo kede ng'a Galilaya? Yesu obedo bunano jopwony me iswil kede Joparisayo buli ceng. Di ewaco be gin kipwonyo iswil do lika me kilube. I tempulo Yesu oko neno apuserut ka ng'a can di tie mino irabu me abolai are. Enok twatwal. Lika me twero medo mogo. Awaco newu be, apuserut ng'a can ni okwanyo irabu kalamo jo dedede. Pien jo apat okwanyo gik olamar ki i abargi. Do en, i can mere, ejalo gik ame oudo epore kwo kede. Wac ne wa, in iudo akarinikin me timo gigi kitwai? Ng'a ikomi in akarinikinnono? Ango da ayaro penyowu. Twer ka Yokana me Ibatis owok ki but Rubanga arabo i but dano? Owac wunu be nyo? Ka awaco be ki but Rubanga, ebino waco be, pinyo lika me iye wunu Yokana? Do ka owac wunu be ki but dano, jogi bino didipowa. Gin dedede kiye be Yokana oudo obedo enabi. Wan okwia kaka ame ewok iye. Ango da lika ame abino waco newu twero ka ame atimo kede gigi. Bin tie icuo ko puro poto me olok. Eko cibo jo ka me dare. Eko ot i piny apat pi kare alac. Di kare otuno me ng'wedo olok, eko cwano ng'atic mere butgi, pi gamo iner mere me anyakini. Do jo dar poto oko bunge kiko riame dok kede cinge nono. En eko cwano ngatic ace bobo, mano da kiko bungo, kiko timo ne tim me lewic, kiko dwoke kede cinge nono. En eko cwano ngatic me adek, do gin kiko wanakine en kiko uce tenge me poto. Do won poto oko waco kenekene be, atim benyo? Abino cwano woda kikome, ateteni kibino wore. Gin kiko yamo kengi kengi be, man en wode. Onekunu di jami mege ko doko megwa. Rwot, tatamo ne wa. Kiko make kiko uce oko me poto, kiko neke. Nyo do kame won poto no bino timo ne jo dar poto nogo? Eyaro bino eko nekogi eko mino poto mere i cing jo dar kapat. Dwong me iwandika acil noni en nyo? Kidi kame jo gedo odagi bala kony mere li, en kame olokere odoko kidi kame pire tek. Jo dedede kame poto i wi kidi noni bino ng'ing'idun. Do ka kidi nono poto i kom dano, enyinyito dano nono. Apwony, ongeo be gik ame in iyamo kede ame ipwonyo tie kakare. Wan ongeo be in lika ame iparo kit ame dano tie kede. Do ipwonyo kop me ateni ame lubo mit ka Rubanga. Wac ne wa, etore iswilwa kame wan oculo esolo but abaka me Roma amoto li? Rwot, gwokere tie kino dogi. Nyuta nu sente akaya. Cal kede nying ngai en kame tie iye? Kaisari. Aso miunu but Kaisari jame ka Kaisari, kede but Rubanga jame ka Rubanga. In idwoko kop nyo iye? Ebaga me kalamo oudo onoko kame eko yalo iye atin romo. Yesu oko cwalo Petero kede Yokana pi iko came ebaga. Oudo amito kitek camo kedwu ebaga noni di pwodi lika ame abe i can. Pien awaco ne wu be, lika ame abino bobo came tuno di dwong mere ocobere i ajakanut ka Rubanga. Pak bed buti Rwot, Rubanga wa, Abaka me piny lung. Ngat kame mio anyakini wok i olok. Gamunu man inywakunu. Pien lika ame bobo abino mato pige me olok, tuno di ajakanut ka Rubanga obino. Pak bed buti Rwot, Rubanga wa, Abaka me piny lung. Ngat kame mio cam wok i lobo, man en koma kame eko mio piwu. Timunu kamanoni pi yudo nano. Ikopo ni en isikan kanyien me remona, kame eko onyo piwu. Do winyanu, ngat ko yaro rupango tie cam keda kanoni. Benyo? Ateteni Wot ka dano bino to bala kame Rubanga oiko. Do ngat kame rupa en bino neno can. Mama ngo? Penye ngai nono. Rwot, ngai nono no? Lika ame abino weki. Ng'at ka pire dwong' i dyerewu myero bed bala atin, kede ng'at tel myero bed bala ng'at tic. Ng'ai ka pire dwong'? Ng'at ka me bedo piny cam, arabo ng'at ka me poko cam? Mam ng'at ka me bedo piny cam? Do ang' atye i dyerewu kan bala ng'at tic. Wun icung' wunu keda i atamana lung', bala ka me Papa omia kede twero me pou, ada amiowu twero nono. Ibino wunu cam kede amata i emesana i ajakanutna. Ibino wunu bedo i komini me ajakanut pi ng'olo kop ne atekerin me Israel. Nya erupe moro li. Simoni, Simoni, winyi. Sitan otieko kwano Rubanga me wek eyekwu bala yeko kal ki kom cucum, pi tamo yeyiwu. Simoni, do ang' atieko lego nin be kur yeyini poti. Do ka ame ilokere dwogo buta, pore isup cuny imeguni da. Rwot, ang' atieko ye ot kedi i ot kol, akadi to kedi da. Petero, awaconi, i wor me tin di pwodi tongweno lika me okok, in ibino daga tyen adek. Di aorowu abong'o isau i kapu kede amukai, iremo wunu kede gimoro? Li, lika me tye. Do nan ng'at atie kede isau amot i kapu emaki, doko ng'at ka li kede pima myero ecat ekoti mere ewil kede. Awaconiwu be, iwandiko acil waco be, bin ko tere bala ng'at acel ki kom jo tur Israel. Gik ame ko wandiko i koma tie cobere. Neni, ipima arege, Rwot. Mano romo. Jo adong'o oko riamo i kansulogi pi mono epone me neko Yesu. Sitani oko donyo ne Yuda Isikariot, acel i kom jo siao ka Yesu. Eko iko tam kede jo adong'o pi mako Yesu. Yesu oko yai ki Yerusalem eko ot i lega i moru me Olibeti. Legunu me wek kur ipot wunu i atama. Yuda Isikariot orupo Yesu pi siliba 30 kenekene. Yesu oudo ng'eyo be esawa me to mere pi dub me jo oudo onoko. En eko i lega. Papa, ka imito, kwany ikopo-ni ki buta. Akadi da, kur ebed pi mitna, do pi mitni. Malaika oyai malo oko neno bute pi dino cunye. Kwok oko make di oko donyo totonun piny bala remo. Pinyo itienu nino? Yaunu, ilegunu me wek kur ipot wunu i atama. Yuda. Mam notere en kame inyuto kede Wot ka dano. Rwot, otong'o tong'o gi kede pima. Akedu do. Mano romo. Mam ibino nu kede pima kede akuta ibala itie nu mako ng'aya? Oudo atie kede wu i tempulo ceng dedede, cabo lika ame ikono maka. Do man e sawa me tic, kede sawa me twer me colo. Makenu. Tare ni ber. Isirikalen oko tere di kiko donyo nyware be abaka me Iyudaya. Egoe kame abaka oro ng'apo ine. Wac ne wa gik abino timere. Nyaduong', iyaro lako wa, iyaro lako wa. Icuo ni da oudo tie kede Yesu. Nyako ni, ang'o gira kwiye? Aneno gi karacel. Wan jo tic ni amwot. Cunyi winyo be nyo ong'ino dano atie malo? In da ng'at acel i komgi. Lika ame ang'o inono no. Atete ni icuo ni da oudo tie kede Yesu, pien ebedo ng'a Galilaya. Oteng'e. Ang'o akwiya gi ame itie yamo. Yesu oko ng'oloro Petero. Petero oko yutuno kop kame Rwot oudo owaco ne be, i wor me tin di pwodi tongweno lika me okok, in ibino daga tyen adek. Okwe Rwot, kisa maki keda, pi amara ni me naka, lwok dukna abed cing. In imita ateni, okwe Rwot, mia cuny acil. Mia bobo i lel kame ibino, kia lako ni. Konya okwe pi winyi. Ng'ai ko ba pii, tuci. Tuci. Ng'ai ko yaro nan ba pii? Geng'e! Awaco be geng'e! Tere ni nyim kansulo. Oti. Jo adongo me edini oko riamo pi pepenyo Yesu. Wac ne wa, in en Krisito? Ka ayamo ne wu, lika ame ibino nu yei. Doko ka apenyo wu, lika ame iyaro nu twero dwoko. Do cako nan Wot ka dano bino bedo i bat etucam me twer ka Rubanga. Mam in do en Wot ka Rubanga? Wun iwaco nu kamanono. Nga iko miye twer me yamo kamano? Eyamo yamo manywal. Erac. Wan ikomwa owinyo gik ame ewaco. Obino tere but Pilato. Ebo, ebo, rweny unu kede en. Gin kiko tere but Ponsio Pilato, nyapok ager twatwal me jo Roma. Pilato oudo otieko ng'olo ne jo atot kop me to i yore me gurogi i kom musalaba. Nyo kame wun imito nu ikan odiko sek aman? Wan omako luo ni in itie ng'alo jowa. Ekelo logolog i atale me tempulo. Kopore mine alola nyo? Ng'ole kop. Ang'o lika ame oudo raco moro i kom lo ni? Wan oudo raco mere. Egeng'o jo culo esolo but Kaisari. Doko ewaco be en Kristo, abaka. Abaka? In en ibedo abaka me Yudayan? In en iwaco. En ecako pwony ki Galilaya, nan etuno kede kiton kan. I Galilaya? Icuo ni obedo ng'a Galilaya? Ka pi mano, Erode en apore tieko kop mere. Mam pwod etie i Yerusalem kane? Tere nu but Erode. In iwaco be in ng'ai? Alui go kame in ilwong'o be jo siao ni? Jo atot waco be in itwero timo gi aura. Timna ber gimoro. Adwong'na, en ebedo adubo wi jo dedede. En elwong'ere be abaka. Icuo ni en abaka? Ng'a adwong'? Bape gi ber. Dwoke nu but Pilato, man adul me turgi. Icuo ni li kede raco apore mino koneke. Aso, ang'o ayaro mino kodaye, di ako weke eoto. In ipore gonyo ne wan mabus acel i ebaga noni. Gony ne wan Baraba. Ee. Baraba. Iko nek icuo ni. Ebo, mi wan Baraba. Gurenu. Ebo, gurenu. In, in, dae. Gurenu, gurenu, gurenu. Pilato tie kuro nyo? En Yesu. Kiara unu en. Dok gin kiko mede lelemo kitek be ko pore guro Yesu. Aso Pilato oko ng'olo ne Yesu kop me to, eko gonyo Baraba icuo kame bin tie i ot kol pi kelo logologo kede pi nek, kame gin oudo kimito, di eko jalo Yesu i cinggi pi gin gure. Cen, dok cen, cen, orwanu, orwanu. Orwanu cenge ki bute. Dok cen, yin, dok cen, cen, orwanu. Wekunu kabeo. Wekunu oko. Yin, wekunu yong ayo. Pore nyikunu ka awaco ni. Yai malo. Dok cen. Yin, nyingi ngai? Simoni me Cirene, adwong. Ya kan. Olunu inoi. Yin, yin. Cako. Cen. Dok cen. Weke kene. Mede ot. Yabunu yong ayo kuno. Cen! Dok cen! Dok cen! Wan okok piri, Rwot. Gam mati, mati. Rwot, okwe mati. Mon me Yerusalem, ikokunu pira, do kokunu pirwu kede pi dwe. Pien ka kitimo kaman di yat kwodi, nyo bino timere kano etuo. Rubanga konyi. Wan obino i lega piri. Oti. Inca, dia, awaka. Sonyi. Ne, yin, oti. Oti. Mede, sonyi. Mede. Ne, oti. Oti. Ne, yin katanyi. Na oti. Tiara unu musalaba. In, kuriat be tore. Jajaru na unoi. Pasasiro, pien lika me kingeo gika me kitie atiyo. En etieko lako jo apat, kong elakere kene. Ebo, lakere keni ka in Kristo. Dwok piny ki musalaba. Nyut ne wa gi aura ni acel. Di oko guro Yesu i dyerdyere me jokwo are pi cobo i murai bala kame inabin ka Rubanga oudo owaco bin sek. Man li ame gwe mere me tuko tuko. Kan, wot unu li, kur inyile, awaci, ouc unu gagi. Aso, ouc unu gagi. In itie kede winyo. In iudo. Kede nyo kame itere? Oko keto iwandik i wie kame somere be, Man en abaka me Iyudayan. Lakere keni ka in abaka me Iyudaya. Mam in en Kristo? Lakere keni iko lako wa da. Mam in lika me ilworo Rubanga? Ko ngolo ne wa kop arom kede en. Do di en ali kede raco moro. Yesu, yutu na ngo kame ituno i ajakanut ni? Aciki, tin iyaro bedo keda i Paradis. Keda ango? Oudo esawa 6 me i ceng, di piny lung oko doko col tuno esawa 9. Egoe kame bin koko i senge i tempulo oko yec ki dyere. Papa, i cingi ajalo tipona. Di ngatel isirikalen oneno gik ame otimere, en eko pako Rubanga di ewaco be, Pak bed but Rwot. Ateteni loni oudo li kede raco moro. Yosepu me Arimatea, dano me kansulo me Iyudayan, ka lika ame oudo oyei kede kop me neko Yesu, oko ot but Pilato pi udo akarunikin me yiko kom Yesu di pwodi ceng Sabato lika ame ocakere. Wan obino mono gi ame gwoko kom Rwotwa. Abino konyowu. Do sunyunu, ceng Sabato iyapi cakere. Ceng Sabiti odiko sek gin kiko ot i ates pi tero yen a ngwecegi kur kame kiyiko. Kiko udo koloro kidi tenge ki dog ates, do kaka ame kidonyo kede iye, lika ame kiko udo kom Yesu. Pinyo oko mio imono ngat akwo ki kom jo oto, eli ki kan? do etieko yaruno. Yutu nunu gik ame bin ewaco ne wu ki Galilaya, be miero mi Wot ka dano i cing joduk, di koko gure, do i ceng me adek en eko bino yaro. Winy unu ber, oloro kidi tenge, wan odonyo, do kom Rwotwa oudo li. Nyo kom Rwotwa li? Cwo are oko neno butwa, imalaikan, di kirieny bala ceng. Giko waco be, pinyo imao unu ngat akwo i kom jo oto? Ateteni. Ye unu kopwa. Ye unu kopwa. Wan oneno gi, wu da utuno inen unu. Ates tie nono, Rwotwa li. Petero, in ipore iye i kopwan. Yesu oneno but josiao are, gin kiko dwogo but jo apat kede yomcuny. Rwot oyaruno ateteni, eneno but Simon. Wan lika ame oko ngene ki yo nga yo. Do inge en turo mugati, wan oko ngene. I Emaus, oudo ipagere en otwo. Mulem bed butwu. Pinyo oko miyo komwu oto? Pinyo itienu kede gung i cunywu? Nenunu cinga kede tiena, ikonu bino ngena. Mulanu ikonu ngeno. Pien tipo li kede ringo kede cogo bala nan ango. Magi en gik ame bin awaco ne wu di pwodi atie kede wu be, gi dedede kame oko wandiko i koma i itabo ka Musa kede me inabin kede i Sabuli miero cobere. Oko wandiko be, Kirisito miero be i can, di eko yarono ki kom jo oto i ceng me adek. Di i nyinge oko pwonyo i atekerin dedede kop i kom iswilar kede sasir me duk, cako ki Yerusalem. Wun en ijurak me kope nogi. Abino cwano ne wu ngat kame Papana ocikere cwano. Do pore ikure ni bomba, tuno kame twer ko ya ki malo obino i komwu. Rwot miwu winyo eko gwokowu. Otieko mina twer lung me i malo kede me lobo. Pi mano, otunu ipwonyunu atekerin dedede, di ibatisunu gi i nying Papa kede Wod kede Tipo Kacil. Doko di ipwonyunu gi gwoko gik ame acikowu pi lubo. Ateteni ango atie kede wu nakanaka tuno i acikini me piny. Inabin bin owandiko be Rubanga bino cwano Kirisito pi lako jo dubo kede dwokogi but Rwot. Tice ka Yesu nyuto be en ebedo ngalak me ateni. Enabi Isaya bin owandiko be, nyako akwia icuo bino yac eko nywalo atin awobi. Rubanga kede twero mere oko mino Maria yac di lika me engeo icuo eko nywalo Yesu. Bala kame bin ko wandiko kede, gi aure me nywalo Yesu obedo anen ka Rwot pi nyuto be atini obedo Kirisito kame en elwongo be Wode. Kaka me jo oneno kede Yesu, gin kineno twero ka Rubanga. En eko cango kede sasiro jo ki dubgi. En eko ciko ne jo kabedo ki ajakanut mere. Yesu ojalo kwo mere eko neno can pi jo dedede. En eko yaruno ki kom jo koto pi nyuto be en eloo to. Yesu Kirisito owaco be, atie kede twer me to di ako yaruno. Tice ka Yesu i piny kan omoko be iwandik me inabin oudo tie kakare. Emoko da be kop ka Rubanga lika lokere. Bala kame inabin otuco, Yesu en kop ka Rubanga, i but Yesu Rubanga nyutere but jo. Yesu obino pi minowa kwo kopong, bala i kare me cwec me agege. Do gin lika me kiko geno Rwot, kicao kop mere. Baibuli waco be, jo dedede odubo, cul me dub en to. Jo dubo li anywako kede Rwot. Bala kame Rwot omio kede oromo akaka Isaka, Rubanga da ocwao Yesu to pi nywal ka Adamu. Etimo man wek jo kame bino yei kede geno Yesu doko idwe ka Rwot. Pi mano, jo alubo Yesu bino bwot i Geena, iko bedo kede Rwot nakanaka. Kaka ame Yesu oyaruno kede ki kom jo koto, en eko waco ne jo siao be, i nyinga ko bino tuco isasiri but jo dedede kame lokere buta. Yesu bobo oko waco be ebino cwano Tipo Kacil pi bedo kede wa, nyuto ne wa ateni kede mino wa twer me lube. Kaka ame dako ng'adubo olokere kede eko lubo Yesu, di Yesu oko waco ne be, ko sasiro dubni, yeini olaki. Dano udo alako pi kisa ka Rwot, pi ye Yesu. Yesu tie kede twer me sasiro dub. Jo ka mito lubo Yesu sobolo cako nywak kede Rwot, di kitio kede kopgi pi nyuto yeigi. Papa Rubanga, in ipore. Apwoi pien imara. Tima kisa pi turo iswilia ni ko bedo dubna buti. Apwoi pi cwano Yesu to i musalaba pira, eko yaruno ki to. Amii pwoc pien eneno can pi dubna. Tin aye lubo yoni, di agamo Yesu bala ng'alakna kede Rwot. Amii pwoc pi sasiro dubna, kede yabona yo me bino bedo kede in i ajakanutni nakanaka. Akwai imia Tipo Acil pi bedo keda kede tela i yoni. Tipo Acil mia twer me mari kede yomo cunyi. Doko jo pore paki i lobo lung. Amen. Yesu owaco kop amako jo siao mege be, rominina winyo dwana, ango angeo rominina, gi da kiluba. Jo siao ka Yesu bedo karacel, kilego ceng dedede, kisomo Baibuli, kilubo kite ka Yesu, kituco ne jo apat kop mere. Yesu telogi di emiogi teko kede twer me Tipo ka Rubanga kame bedo i cunygi. Gin ki gwoko gik ame Yesu owaco di ido wun li oume i kom mere me malo. Rubanga omia twer dedede i malo kede i lobo. Niang be ango atie kede wu nakanaka tuno i ajikini me piny.